Сынтәа раԥхьаӡа акәны ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵариурҭаҿы имҩаԥысыз ашкол аушьҭымҭацәа рыбжьара раԥхьатәи аолимпиада рхы аладырхәит 370-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Аԥсуа бызшәа, аматематика, аҭоурых, абиологиа, атәым бызшәа уҳәа еиуеиԥшым апрофильтә маҭәарқәа рыла здыррақәа аазырԥшуаз ашкол хәыҷқәа рахьтә аиааиреи аԥхьахә ҭыԥқәеи згаз 35-ҩык ҟалеит. Зҽалызкааз аҵаҩцәа адипломқәа рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә аҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит ашкол хәыҷқәа олимпиадаҿы рхы бзианы ишаадырԥшыз. Ҳаҭыр зқәу иахьа амилаҭтә университет ахь имҩахыҵыз зегьы, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. Даараӡа ҳаигәырӷьоит абри ахҭыс иахьа имҩаԥысуа ҳауниверситет аҟны. Еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла олимпиада мҩаԥаҳгеит. Уи алҵшәақәа ҳарзааҭгылоит иахьа. Исҳәарц сҭахуп, араионқәа зегьы рҟынтәи сынтәа олимпиадаҟны рхы аадырԥшит ибзиаӡаны ҳара ҳашколқәа роушьҭымҭацәа. Мшаԥымза 12 инаркны 14-нӡа имҩаԥысуаз аҳаракырахь амҩа зыхьӡыз олимпиадаҿы аиааира згаз ашкол хәыҷқәа абакалавриати аспециалитети рпрограммақәа рыла аҵарадырҵаразы адкыларатә ԥышәарақәа рыда ауниверситет иҭалоит, хәыда-ԥсадагьы аҵара рҵалоит. Ари аолимпиада шымҩаԥыргоз, еиҳарак ателехәаԥшралоуп ишҳаҳаз, хымԥада, ус сҽаласырхәырц сыӡбеит. Сагьахысит, сара сцеит ҿыц иаадыртыз афакультет, аиҭагара афакультет ахьӡуп, аԥсуа сектор ахь. Сгәы иаанагоит уи қәҿиарала сахысып ҳәа. Ҳара раԥхьаӡа акәны адиректор иҳалҳәеит ашкол аҟны абас олимпиада мҩаԥыргоит ҳәа. Нас сара сҽаласырхәит, ҽа зааӡарагьы сныҟәон. Имариаӡамызт, иагьыцәгьамызт, аха ибзианы исҭиит, аԥсуақәа ракәын изҭиуаз, абызшәеи алитературеи. Аԥсуа бызшәеи алитературеи амаҭәараҿы аиааира згеит. Уи амаҭәара сара азанааҭгьы иалсххьан, даараӡа ибзиа збоит, иааиқәаз абарҭ ашәҟәқәа зырҭо инҳарҳәо даараӡа ҳаигәырӷьеит. Иазгәаҭатәуп олимпиада иалахәыз ашкол хәыҷқәа 45-ҩык асертификатқәа шрыҭаз, дара иалырхуа афакультетқәа инарықәыршәаны, хәыда-ԥсада, мамзаргьы ԥарашәарала ауниверситет аҿы аҵара рҵаларц азы алшарақәа рзаԥҵахоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаарту ашәқәа рымш азы ԥхьаҟатәи астудентцәа ирзымҩаԥган афакультетқәа рхаҭарнакцәеи дареи реиԥылара, агранџьныртә, афизика-математикатә, апедагогикатә, абиологиа-географиатә уҳәа афакультетқәа рҿы ирзааҭгылан аҵара апроцесс шеиҿкаау, насгьы иахьатәи аамҭазы уаҟа иҟоу азанааҭқәеи ахырхарҭақәеи ртәы. Ашкол аушьҭымҭацәа ракәзар, раԥхьаҟа рыԥсҭазаара здырҳәало азанааҭ азы азҵаарақәа рҭиуан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.